Hebrews chapter 11, verse 1 says in NLT version, New Living Translation version, here it says, "Faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see." We don't see, but we hear and we believe in it. And that because we believe, we act on it. That is called faith. So, my dear friends, if I were to ask you, "Do you have faith?" What will you say? Do you have faith? Yes or no? Yes. And what is faith then? How is it? How it looks like? Or what does it do? We don't find easy to answer it immediately. Yes, I see this. And I can also touch it. And I can say that, "Yes, this is microphone." I believe, I can see, I can trust that microphone really exists. But when we turn to our Bible and look into it, the Bible now, it is encouraging us to believe, to put our trust in it, on the things, in the persons whom we do not see and we cannot see with our naked eyes. That makes us question over and over. So what to believe and what should I do if I believe? And how can I know myself that if I'm a believer? These are some of the questions from the believers. The ultimate object of our faith is Jesus himself. People say we don't see, but I say it is Jesus himself, the ultimate object, the final object, the final decision, and the final things falls on Jesus. So today, we will clarify on what is faith, how do we get faith, and what does faith do. By answering these three questions, I hope we'll be clear and we'll move forward ahead with confidence, and we can also truly say that I have faith. There are so many people who say, "I believe, I know the Bible. The Bible is the inspired word of God, and the Bible says that Christians, the believers, should be believing in it, following what the Bible is teaching." Yes, of course we are doing it. We know the Bible. We believe this is the word of God. But what about doing it according to what is instructed here in this book? What about doing it? Is the question. And why so many Christians who say, who call themselves a good believers or a believers, why do they all fail? Why do they all go on their own way? Why so many people don't have time for God to praise, to worship, and to pray? Why many people ignore, whereas the presence of the Holy Spirit is always with them? Why? I should say, the faith is not genuine. So, what is faith? You can say to your friend, "Oh, he is my good friend. I can trust him. Oh, I believe that this will happen." Yes. So, just saying I can trust or just saying I believe is not enough to call you that you have faith in Christ. Faith in Christ Jesus is not just believing that God exists, but it is believing Him plus entrusting your whole self to the Lord Jesus. That, "Lord, I am not myself anymore. I give myself to you. I don't belong to myself anymore. I am not doing on my own anymore. I give up whichever the things I wanted to do on my own self, and I'm giving it up to you, committed to you, I surrender myself to you completely." Until and unless you believe, but until and unless you submit, surrender yourself to God, that is not qualified to call as faith in Christ. So faith in Christ means we surrender completely to Him. It is described as the assurance of things hoped for. for the conviction of things not seen. We see in Hebrews chapter 11, verse 1. It proves confident in what cannot be seen with our physical eyes, but our spiritual eyes can feel it, can imagine it, can see it. This is a chair, and the moment you step into this hall, you believe, by looking at the chair, you believe that this chair can hold your weight. Apau chair ze nang zu pung tat pui lei be nang num lei he. You believe it or not? If you don't believe, you will not sit on it, right? Pung tat pui lei be nang mak sa, pi tang ke chei la la san tau ma kum he. Right? You have confidence. You believe that this chair can hold your whole weight, full weight. But until and unless you sit on it, just believing is not declared as your faith in Christ Jesus. Brother, please sit. He believes that this chair can hold him. And now that not only believing that this chair can hold him, not only believing that God really exists, but putting the whole weight of himself, lean on it. This is called faith. If you say, "I believe in the Lord Jesus," and if you are yet to rely completely on Him, if you are yet to surrender your life to Him, if you are yet to sit on Christ, your full weight, faith in Christ, like Abraham did, the faith, the believing, the trust that we have, half trust, half truth that we are following will not qualify us to be a faithful Christian. You believe, that is why you seated. Because you seated, you are counted as the faithful servant, the one who put his trust in the Lord. Putting our trust in the Lord doesn't mean just proclaiming that I put my trust in the Lord. No. Putting our trust in the Lord means surrender completely. Lord, I'm not mine anymore. I'm not myself. I give myself to you. I'm completely yours. Thank you, brother. You may take it, brother. Faith works in this way. And there are so many people who will continue to respond, "Do you have faith?" Yes, I do. But what about you? Act on it. Num lei lu tew mak tina, keneibe mak rei lei nui. Hebrews ge rangbe keneibe kase. That is why the Bible continues to say in Hebrews chapter 11, it says that without faith it is impossible to please God. That means without placing our life into His hands, without coming to Him in full surrendering, that is not yet qualified and that doesn't please God. Just by saying that I'm a believer, just by saying that I'm a Christian, is not pleasing God. But the moment you place yourself in the hand of the Lord, the moment you surrender yourself and completely acted on it, what you have heard from the Word, then only God will say and God will accept it. And that is what fulfilling the will of God. And that is called true faith. Without this kind of faith, we'll be in danger. We'll be in danger. So let us be very careful. Imagine yourself now. This is the hall with complete darkness, where you have only main door and no windows. No air pass through and no light pass into you. But from the corner, from the small holes of your door, you can feel that it is windy outside, it is hot outside, it is cold today. You can sense the weather outside. Though you are in the dark room, you can sense the little air that comes into your room, and you dress up accordingly. Today is sunny day. You don't go out, but you say it is sunny day. You go out with a dress that will be comfortable for you to stand and walk out in the sun. That is what the person with faith in Christ do. The evidence, you have the evidence. Even if you don't see the weather outside, you can feel it. That's what the moment you give yourself to the Lord Jesus, the Holy Spirit will come into your life and walk along with you, and you will always feel the presence of the Holy Spirit in your life. There are so many believers who will say that, "Pastor, I have been sleeping and I got lots of disturbance in my dreams and I had a bad dream, I cannot sleep." What's wrong with your faith at that moment? What's wrong with you? What is your problem as a good believers? Why don't you use the power? Why don't you use the faith that you have in the Lord Jesus and claim in the name of Jesus that the devil, the evil spirit that is disturbing you to move away right at the moment? Why can't you do that? Because we place ourselves in the half truth. We place ourselves just believing, not acted on the word. If you act on the word, the Bible says in Matthew chapter 28, verses 18, 19, and 20, that all authority and power has been given to me. And now that I'm sending you, I'm giving you all this power into your hand. Go out and do, proclaim, resist the devil in my name. It will run away from you. If we place our faith completely on the Lord Jesus, this is really going to happen. But why that fear is always controlling you? Fear is always taking over you. Because we are yet to exercise the full faith in the Lord Jesus. We say we have faith, but not just believing, but acted on the word that we heard from the Bible. Number two, how do we get faith now? How do we get faith? Bible says in Romans chapter 10, verse 17, faith comes from hearing, and hearing the word of God. Until and unless you hear the word of God, until and unless you listen to the word of God, until and unless you read and meditate on this word of God, there are so many believers who will come to church to listen, never read at home, who will come to church and just to criticize. But the Bible is very clear that in order that your faith is growing, this is it. You just plant a vegetable, or you just plant a tree, and you cannot just pull on the leaf and pull out to grow. You cannot do that. It's the same thing. You cannot have faith at once, everything. You cannot have the strong faith at once, but the Bible says that the word of God is a good soil to our spirit. That we watered ourselves, we let the word of God immerse in ourselves, that we continue to nourish, and just like we put good soils on the plant, just like we pour water, just like we take care of the plant and let it grow. In order that we grow spiritually, in order that the faith grow stronger, we need to be fed by the word of God. Without reading it, without obeying it, without practicing it, our faith will never grow. This is a good soil for our faith. Bible rasam aize, anui keneibe ’ntau su ra hangge dei nia ibe kat lei mai. Apau kedei nia ne pau suai mak pa ching pe lak lei. Apau ge bambe hedui yibe ne zuai mak ka ching su lak lei. Aipau Bible karau aibe hedui yibe kedei nia yibe ne, anui herui si ge anui du zuai bam ze ching su ra hangge kanang lei. Keneibe ’ndai gene wang la lau na Bible gene wang lei. We cannot manufacture faith. We cannot just go to the market and buy faith for ourselves. We can't do that. We always have some kind of thoughts, like if there is healing crusade, I'll go and heal completely and come back. What about your salvation? I di gum ma lu an ra dai ta lei, ro sui. Healing crusade te lu wang dai ta lei. Why? Because of the faith that we have. We don't have faith in Christ Jesus, the one who healed us, but we just believe on the person who is empowered to do so. That's the problem. Let us try to solve all of this problem. You know, with faith, point number three, what does faith do? Faith can do tremendous things. I have faith in the Lord Jesus. I commit myself to the Lord Jesus. I was sleeping and the demon starts disturbing me. I wake up and shouted at Satan, "The demons who give you authority to disturb me, get lost in the name of Jesus right now." The moment I proclaim this, I can feel the presence of the Holy Spirit in my house. I can feel the warmth of the Holy Spirit. If you have faith, You can say that, and it will happen to you. What does faith do? Let us see. If you read the whole chapter of this Hebrews 11, you will meet so many faith-filled people. This hall is filled with faith. You will get to know so many testimony of people who have faith in Christ Jesus. Faith obeys without fully understanding what it means. Noah was instructed by the Lord to build the ark. Whereas Noah in his lifetime never come across heavy rainfall that it seems to be flooding the whole world. But he obeyed because he had faith in the Lord Jesus. He acted on it. Faith hears the word of God. We will hear the word of God. And if you have faith, you will get into work. Tew gap ku lei nui, nang dage kenei ba bam sa. Rasam ne ngau lu tew ma bam de za nei mak pere de lei be chi lei. You knew it, but you are yet to act out in faith. Faith goes without knowing the destination. God did not give GPS to Abraham. God did not give the map where he should settle to Abraham. But the moment the Lord God told him to go, leave his place and go, I will make you a great nation. Abraham believed. Abraham had faith the moment he stepped out. So faith is willing to step out, even if the destination is unknown. Even what will happen will be unknown to you, but you move out in faith, putting our trust in the promise of the Lord. That is called faith. And faith believes God against all odds, all uncomfortable things. Sarah, we know her. We know her story. At first she doubted, but later on, God is the God who always fulfill His promises in the life of His people. And I am just a small one, my small faith that I have to place on the big God so that things will be fulfilled. That's what Sarah believed. So faith doesn't care what the circumstances around us. Whether you are on sick bed, if you have that faith, you will feel like to give thanks to God. You will feel like to praise God, and you will feel like to do what God wants you to do in your life. That is called faith. So, my dear friends, from today onward, if you say, "I have faith in the Lord Jesus," just evaluate yourself whether you are really acting on it or not, whether you are really doing, working out your faith or not. If you are not working out the trust that you have, put it in your Bible. Nang mâ du tew ma la leu za, when somebody asks, "Do you have faith?" Don't say, "I have." You are yet to have the faith. If you have the faith in the Lord Jesus, you will walk on it. Rasam rau aibe ze nang tâtew ne tew gu lei. That is why the Bible says, "Faith without work is dead." Nei lei lu ze petâtew ga ba kachaibe lei ze ramme ze aiziene de lei. Faith is working. Keneibe kaseu ga tâtew gu lei. Ngai mak ba, keneibe ma rei lei. Let us be clear. You may have your own ark. You may have your own problem. You may have your own difficulty in life. And that is to come across, that is to walk across, and that is to be settled with the faith in the Lord Jesus as you step out. You don't know what will happen. You may seem that is impossible for you to fulfill, accomplish in your life. But with faith, move ahead. It pleased the Lord, and the Lord bless those who seek Him diligently. This is the word of God. Now, faith is not about having all the answers for your life. You may have so many problems, difficulties, and questions after questions that you need to be answered, that need to be answered, that need to be settled. But you may not have the answer for all of these. Even Abraham, the moment he leave his house, he don't have any answer. He was told, "Go," and he go. He moved. Likewise, you may have so many questions, and answer for those questions may not be there for you now. But it is about putting up trust in the Lord. It is about relying on the one who created and who sent. So, the ultimate, the final object of our faith is not the principle, it is not the opinion, but in the person Jesus Christ and His promise. Now, when we see faith in person, right? So, my dear friends, I have a challenge for you today. I have a challenge to let yourself feed by the word of God. Nang runne nang zu Herasam ne peitew pei sa kai le lau. Let us take God's promise from the book of Hebrews chapter 13, verse 5. Hebrews chapter 13, verse 5. There it says, sorry, "I will never leave you nor forsake you." I nang su mâ dau du, peu kai dia kai ra mak, sau dia kai mak ku lei, ze rang de rang lei. Or let us take 1 Peter chapter 5, verse 7. "Cast all your anxiety on him, because he cares for you." Nang put ning kahereube, nang put rei peleine ze pe dage tu gai lau, pelama nang su tinggeu la lei. You pick any of these verse today, now. Either Hebrews 13:5 or 1 Peter 5:7. You pick any one of it. Write it out, place on your table, read in the morning, read again in the evening. Think about it in your workplace, where you play. Reason about it, think about it, how really God is with me. How really God is taking care of me. How really the presence of God is working with me. Just think, ponder on it. Ning ze, ndaigum ze Hera su rehei mei kacheube ze. Samai mak ku lei da ze. Ndaigum tak tew Hera dai ge bam mei ze. Ning ze, Hera nang dai ge bam sui ramme ge taibe ze nang ning ne. Or casting your cares. Nang puribe, nang luneibe, nang lungkahereube. Cast on him. Read it, cast on him in the morning. Come back again in the evening, read it and cast on him. Nang dage put tuai de lei. Nang sam ne ram kum ze. As your word says. You try this. Write it down. Read it in the morning, evening. You will see yourself, your faith is growing in the Lord Jesus. Act on it. There is one step of obedience God is asking you to take. That is, build your ark. Nang gu dream ze Tingwang dagene ngeu lu ze tat chu lau. Then you will make it. If you have any difficulty, confusion, don't go to anybody. Kneel and pray. Kedung kelu Tingwang dage ki lau. Take these steps this week. Take your faith into action. And that will be pleasing to the Lord. And that faith will become alive in you. You will really feel the presence of the Holy Spirit working in you. Nangnui dage herui ka'nchibe wang ze, tingkai lung bu wang ze, Hera gu pumchi wang ze nangnui feel tew mi tew. Sometimes you feel, sometimes you don't, right? Why? Because we are not constant in the Word of God. So, my dear friends, remember to make use of our mouth. Make use of our mouth in the correct way. Because this mouth, the voice that we have, is the greatest weapon that God has given to His children. Anui mui a ze Tingwang ne peibe weapon, herei kenet, peranchi kesangbe peibe kat lei. So, from this mouth, let us speak our faith in the Lord Jesus. Let us speak life, the good things. Let us speak the truth. And let us speak victory in the name of Jesus through this mouth. And we will always be on the winning side. The moment you start speaking lies, the moment you say, "Ah, maybe, aseu se mi za," when you say maybe, Satan take advantage of it and step in there. Nang teguak zat kane na Satan gihung ketu de lei si de. Teguak mak sing ze, mi mui gene chi chak. No, the word of God says this. No, God says this. Chize, anui gu step number lei. So this mouth is to proclaim. Just by proclaiming, you are going to win over the enemy. So faith is not just a kind of imaginations that we have, but it is in the Lord Jesus. If you have faith, you will really work on it. Let us commit ourselves to the Lord once again. We have been learning about this Bible since Sunday school. We have been talking, we have been hearing from different speakers every Sunday, every worship. We have been reading different passages of the Bible wherever it is comfortable for us. And we have been relying on certain Bible verse whenever we are in trouble. And we reject some of the Bible verses which are not comfortable to us. Faith is not like that. But my dear friends, I want to request you in the name of Jesus once again today. Knowing this Bible is the Word of God, believing in the presence and the existence of God, it's time for us now to act on it. Work out according to the instruction that is given here in this Bible. Then only the faith that we have in the Lord Jesus will be counted as righteous. Abraham, he was counted as righteous, counted as the father of faith. Why? Because he completely trusted in the Lord with all of his body weight. He don't doubt in any of it. Sui kat kedum nung kansiabe sui ning katekeibe sui ga lei. Asui mei za, kakai mak tera mei za, kasuibe zang ma ning sia mak lei. Nung tepit si a de lei. Pa kering ting leine ne, pa kering ria leine ne, nung ai de lei. That's how Abraham was counted as faith. If our faith is to be counted righteous before the Lord Jesus today, what we have to do is we have to live more than believing in the word. Nung mai lu gu mi ta tew ze tewpat ke lei. Let us commit ourselves to the Lord in prayer. As you pray, may the Lord listen to you and speak to your heart, and may the presence of the Holy Spirit be felt in your life, and may you continue to live this life for the glory of God. We all pray together.